Николай Доможаковтың адынаң Национальный библиотекада хакас чонының сын оолғы, саблығ учёный, археолог Леонид Кызласовтың таныхтығ чылына, 95 чазына ӱнетін кӧзідіг тимнел парды. Хакас хазна университедінде Кызласовтың кибірліг хығырығлары иртчелер. Тархын наукаларының докторы уғаа улуғ ис-пай халғап салған. 18 монография паза 12 книга чарыхха сығарған. Прай 350 азыра тоғыстың авторы, 63 кізіні улуғ наука чолына кир салған. Оолғы Игорь Кызласов ідӧк аның чолын пасхан. Пабазы ох чіли уғаа пӧзік чидіглерге читкен. Пу кӱннерде ол ӱгредіг министерствозының паза республикадағы улуғлар чӧбінің «Хада пірге» проекті хоостыра Хакасияда аалапча. Аймах частығ улусха Хакас чирінің тархынынаңар лекциялар хығырча. Хакас хазна университедінде аны истерге кӧп кізі чыылыс парған. Игорь Леонидович чапсых танығлар кӧп иткен. Пабазының 95 час толчатханына оолғы ізестіг читірче чонға, хайди ол, аның абазы тоғынған. Кӧнізінең чоохтаза, Леонид Романович Кызласов чоохтаан: хакас чирінің, хакас чонының тархынын, чир алтынаң мин сығарып алғам. Ол археолог полған. Аннаңар ол аны, хайди ол тоғыстарда апар. Аның ізі, аның кӱзі, аның сағызы пістің чонға хаҷан даа туза ползын, халзын, аннаңар піске аны ӱгренерге кирек полча. Пу проект чиит улусты тархыннаң таныстырар пӧгіннең ӱнетін кирілче. Пурунғы чуртасты пілзе, пос чиріне, чонына поғдархас ӧзер. Махтанҷаң ниме тізең уғаа кӧп. Пістің ӧбекелерібіс тимір тисті хаҷаннаң хабыстырып пілгеннер. Анзын археология істезіглері чахсы киречілепче. Мының алнында Сибирьні кӧбізі ызыға ысчаң чир тіп пілген, че аның тилізі кидеркізінең пірдее тӧбін полбаан. Тархын наукаларының докторы Игорь Кызласов лекцияларны пу неделя тооза аймах пірігістерде хығырар.